ハレクリシナおはようございます。お、どなたもいらっしゃいませんな。でも時間になりましたので、J ライドが渡していただきます。マハラジいらっしゃるので、ゆっくりと。あっちですか。ジャヤヤラマジャヤクンジャビハジャヤラダマダジャヤクンジャビハジャヤラダマダジャヤクンジャビハジャヤ
Radha Maharaj. Maharaj, Hare Krishna. Please accept Good morning. the humble obeisance. Ohayou gozaimasu. I have a question. It says live on YouTube. So I said this last time. Before, when I would click on it, it would say copy link. Oh. Now it just has it says live on YouTube again, but nothing happens if you click on that. It just says a question. There's a question mark, I think. Up at the top, it says live on YouTube, but it doesn't give that copy link. Can't find it. Wow. But now it clicked into YouTube. Let's see. I have no idea. It's different than it used to be. It's not convenient. 今日はナンダムーティさん、またお願いできますか？ Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Then it moved over and it says, in the browser, it says YouTube, but it's not coming up. So I don't know exactly what's going on. If anyone else can get on the YouTube or not. ナンダムーティさん、わかりますか？私、全然わかんない。Somebody tried to get on the, now it came up, but maybe my internet is so slow, I don't know. Okay, now I got onto the YouTube, but it's weird. It's not, it doesn't show how to share it or anything. There now it finally came up. Browser finally came up. YouTube, but it's not coming up. No, I don't know exactly what's going on. If anyone else can get on the YouTube or not. No, I got it now, but it's super slow, super slow. Somebody tried to get on the, now it came up, but maybe my internet is so slow. Okay, now I got onto the YouTube. Om Namo Bhagavate Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 No, I got it now. It's super slow. Somebody tried to get on the, now it came up. Okay. Maybe my internet is delayed. So just a minute. Now I got onto the YouTube. Om Namo Bhagavate Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. 静から聞こえてるんですね。Atraiva Atraiva Maya Maya Dhamanavatare Dhamanavatare Yasya Yasha Prapanchasya Panchasya Vahi Vahi Sputasya Yasha Krishnasya Krishnasya Chantar Chantar
Jatare, Tare, Jananya, Nanya, Mayatvam, Mayatvam, Eva, Eva, Prakat, Prakat Kritam, Pitam Te, Te, Atraivamaya, Damana, Vatatare, Atraiva Maya, Damana, Vatare, Atraivamaya, Damana, Vatare, Atraiva Maya, Damana, Vatare, Yasya Prapanchasya Bahisputasya Yasya Prapanchata Shavati Siddhasya, Krishnasya Chantar Jatare Jananya Krishna Shachanta Jata Jananya, Maya Tvameva Prakati Kritam Te Ayatvameva Prakati Kritante, Tatraiva Maya Damanavatare Laiva Maya, Damana, Vatare, Yasya Prapanchasya Bahisputasya Yasha Prapancha Tapais, Spitasha, Krishnasya Chantar Jatare Jananya Krishna Shachanta Jatare Jananya, Maya Tvameva Prakati Kritam Te Maya Tvameva Prakati Kritante, Good. Atraiva Maya Damana Vatare Atlaiva Maya, Damana, Vatare, Yasha Prapancha Sasya Bahi Supatasya Yasha Prapancha Shabhati Spitasha, Krishnasya Chantar Jatare Jananya Krishna Shachantar Jatare Janyana, Maya Tvameva Prakati Kritante Maya Tvameva Prakati Kritante, Atraiva Maya Damana Vatare, Atraiva Maya Damana Vatare Yasha Prapancha Chatabhahi Spitasha, Yasha Prapanchasya Mahitsutasya Krishna Shachantar Jatare Jananya, Krishnas Chantar Jatare Jananya Maya Tvameva Prakati Kritante, Maya Tvameva Prakati Kritante どうぞ。サチナンダ様どうぞ。ちょっと難しい。なんか言いにくいですね。そのまま読んでもいいんですよ。あと、あと、 Anyone? Okay, let's Atraiva Atra あた、 in this この中で、 Eva エーバ、 indeed 実に、 Maya Danana マーヤダマーナ、 O subduer of Maya マーヤを鎮圧するお方よ。 Avatare アブタレ、 in the incarnation 化身の中で、 he いい、 certainly 確かに、 Asya シャ、 of this これの、 Prapanchasya ラパンチャシャ、 created 物質created 権限した、創造した、 material manifestation 物質権限を、 Vahi 非 externally 外的に、 Sputasya ウタシャ、 which is visible 目に見える、
Kritsnasya, クリスナシャ、 entire, 全体の cha, タ and, そして anta, アンタ within, の中に jatare, ちょっとね、 your abdomen, あなたの腹部、 jananya, 何や your mother, あなたのお母様に、 mayatwam, マヤトワン、 your bewildering potency, あなたの幻想エネルギ eva, ー、エヴァ、 indeed, 実に、 prakati kritam, プラカティクリタン、 has been demonstrated, 証明されて、 te, で by you, あなたによって、 translation. My dear Lord, in this incarnation you have proved that you are the supreme controller of Maya. Although you are now within this universe, the whole universal creation is within your transcendental body. In fact, you demonstrated this by exhibiting the universe within your abdomen before your mother Yasoda. 翻訳、親愛なる我が主よ、あなたはこの化身において、ご自身がマーヤーの最高支配者であることを証明なさいました。あなたは全宇宙の中にいらっしゃいますが、全宇宙創造はあなたの超越的なお体の中にあります。あなたはご自身の腹部にある宇宙を母ヤショーダーの前で表して、その事実を証明なさいました。Lord Brahma here describes the inconceivable spiritual potency of the Lord. We may find a pot within a house, but we can hardly expect to find the house within the same pot. But the Lord's spiritual potency, he can appear within the universe and simultaneously exhibit all the universes within his body. One may argue that since the universe is seen by Mother Yasoda within the Lord's abdomen, we're within the Lord's body, they are different from the illusory material universe manifest externally. Here, Lord Brahma refutes their argument. However, Lord Krishna is Maya Dhamana, the supreme controller of illusion. But the Lord's own supreme mystic potency, he can bewilder even illusion herself, and thus the Lord actually exhibited all the material universes within his body. This is Maya Tvam, the supreme bewildering potency of the personality of Godhead. 解説。ここでシュー・ブランマーは、主の捉えがたい精神的な力について述べています。私たちの場合、家の中に鍋はありますが、その鍋の中にこの家があるなどとは考えられません。しかし主はその精神的な力によって宇宙の中にいながらにして同時に全ての宇宙をご自身の体の中に表すことができるのです。母ヤショーダーが主クリシュナの腹部の中に見た宇宙は主の体の中にあったのだから、それらは外部に見える幻想的な宇宙とは別なものだと主張する人もいるかもしれません。しかしここでシュブランマーはその議論に反論しています。クリシュナはマーヤーダマナ、すなわち幻想の最高支配者です。彼自身の思考の神秘力によって主は幻想そのものを惑わせることさえでき、このようにご自身の体内にあるすべての物質的宇宙を実際に表されたのです。これがマーヤートゥワン、すなわち思考なる人格心の幻想エネルギーです。Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Mano Bhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamini Tinamane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyabadi Paschatya Desatarane
Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane Namo Varshavanavi Devi Dayataya Kripabdaye Krishna Sambandha Vigyana Dayane Prabhave Namaha Madhu Jojala Premaja Shirupanuga Bhaktida Shigora Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Shrimurtaye Dinatarane Rupanuga Viruda Apasiddhanta Dvanta Harane. Namo Gorkishwaraya Satchit Varagya Murtaye Vipralambra Sambodhe Padambujaya Te Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Shigora Karuna Shakti Rupanuga Varayate Gora Birvavi Bhume Stram Nirdesta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhauma Jagannataya Te Namaha Vanshakopatubhyas cha kripa sindhuvyeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namaha. Namo Mahavarnaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavani Shri Vishabhanu Suti Devi Pranamami Hari Priya. Jayatam Surato Pangor Mama Mandar Matergati Matsarvasya Padambojo Shishirada Madan Mohano Divyad Kalpadrumada Shimanra Nagara Singhasanasto Srila Govinda Devo Prestalivi Sevyamana Swarami Shiman Ratsarasarambi Vamsi Vitatata Karshan Veno Sanar Gopi Gopinath Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Garim Tat Kripa Tamaham Bande Shri Gurundina Tarine. Okay. So this, of course, is one of the very popular pastimes of Krishna, is showing the universal form to Mother Yasoda. Haribol, who's... Sorry, my microphone was muted. I'm sorry. Let me try again. この母ヤシュダに、宇宙を見せられたというのは、とてもよく知られている主の遊戯の一つです。That happened twice, actually. 実際これは2度ありました。Famous one is when the boys and they said that Krishna had been eating dirt. で、一度目はそのクリシュナが泥を食べたよと少年たちが言ったときです。So Krishna denied eating dirt. で、クリシュナは食べてないと否定されました。And said that they were just envious of him or something. だからきっとなんか妬みだなったんだろうとか。So Mother Yasoda was saying, "Did you eat dirt?" You know, because それはお母さんヤシュダは泥を食べたのと聞きました。So Krishna said, "Just look at my mouth." で、じゃあ口を見てごらんとクリシュナはおっしゃいました。So he opened his mouth and she looked, and then she didn't see dirt exactly, but she saw the whole universe. で、そして口を開けてみて、その母ヤシュダが見たのは宇宙でした。And then finally she saw herself with Krishna sitting with her. そしてまたその口の中の宇宙の中に、自分の膝の上にクリシュナが乗っているその絵も、その絵も見ました。And then she just closed her eyes and she said, "No, no, no, this can't be, This is my little baby." そして母ヤシュダは目を閉じました。いや、そんなことあるわけがないと。
この子は私の小さな赤ちゃんなんだ。There's history like that. There was like a trial practically. Did Krishna really eat dirt or not? I don't know if they ever concluded. で、実際にそのクリシュナが泥を食べたのかどうか、そこのところは結論は出ていません。But it seems like we all believe that he did. まあ、実際にはそれをそうしたと思っています。Because when we go to that place, Brahmandagat, on the Jamuna, で、実際にそのヤムナのほとりのその場所に行くと、you know, they sell little pieces of the mud. で、その泥のかけらがあります。And we use it like tilak, but also everybody eats a little bit of it. で、まあ、それをテラクにも使われますが、ね、みんなちょっとそれを口にしたりします。It's a very wonderful place. 素晴らしい場所です。Right on the Jamuna. And Yeah. there's even famous time Prabhupada went there with the devotees. ヤムナの近くの場所です。そしてそこはプラッパーが弟子と一緒にそこに行かれたとしても有名です。And it was a little cold then, but the devotees were going to take bath. ちょっと寒いんですけど、でもみんなデボーティーは沐浴をしに行きます。And Prabhupada was just sitting on プラッパーでは座ってらっしゃって、but then all of a sudden he just got up and he put on his gamsha and he took bath. で、急にガムシャの姿になられて、そして沐浴なさいました。So the devotees all tried to get as close as possible to Prabhupada. ですからみんな何度かプラッパーの近くにやろうとしました。He would just go underwater a couple of times. So it's even in the movie. で、何度かその水の中に潜られました。それは動画にも収められています。So this is Krishna's Achintya Beta Beta Tattva. He's within and without. で、これがそのアチンタベーダベータタッバ、その、一つ、同じであって、少し異なるということです。So it's kind of a nice example he given で、ここは素晴らしい例として挙げられています。that if you go in a house in the purport, で、家の中にその家という例が解説の中で挙げられています。家の中に鍋があると。but that's Krishna. He's a supreme mystic and he can bewilder even Maya. で、これがクリシュナです。クリシュナマーヤのことも、幻想に陥れてしまいます。So we may find a water pot in the house, but we won't find the house in the water pot. But Krishna, he can be all those things. まあ、私たちの場合、家の中にその水差しがあったとして、その水差しの中に家があるということはありえないことですが、クリシュナはそういったことがおできになるんです。So Krishna is explaining this in Bhagavad Gita also very thoroughly. クリシュナはまたバガバットギータの中でも説明なさっています。In a very important chapter 9. とても重要な説で、第9巻。And I've said, Srila Prabhupada, on the first class he gave in the new temple in Vrindavan, で、プラパーダがブリンダーバンで、新しいテンプルを作られたとき。he was reading chapter 9, Bhagavad Gita. バガバットギータの第9章を引用されました。And he said, if you read chapter 9, you can become free from envy. で、9章を完全に理解すれば、妬みから解放されると。So envy is a supreme enemy of mankind. And でも、この妬みというのは人間にとっての最高の敵です。because we can learn how everything has come from Krishna and everything's under the control of Krishna. で、すべてはクリシュナから出ていると。そして、クリシュナがコントロールしているということを私たちは知っているはずです。So starting with verse 4 of chapter 9, Krishna explains this at Achintya Beta Beta Tattva. で、このバガバットギータの第9章の4節でクリシュナはチータベンタタッバを説明しています。
Mayatatam hidam sarvam jagat avyakta murtina matstani sarva bhutani nachaham teshvavastita. By me, in my unmanifested form, this entire universe is pervaded. All beings are in me, but I'm not in them. で未権限の私の姿の中で、この全宇宙は私によって広がっている。すべては私の中にあるが、私はそれらの中にはいない。So that's a start. Everything's within him, but he's not within us. He's not, in other words, he's not under the control of other living entities. で、これがこの始まりです。すべてはクリシュナの中にあるけれど、クリシュナはそれらの中にはいない。So the Supreme Personality of Godhead is not perceivable. Then the next verse. で、その、思考人格心というのは捉えがたいんですけど、次の節。Chamatstani Bhuta Paschame Yoga Maishwaram Bhuta Brinacha Bhuta Stomamatma Bhuta Bhavana. And yet everything that is created does not rest in me, although it's be called my mystic opulence. Although I am the maintainer of all living entities and I am everywhere, I'm not part of this cosmic manifestation. I'm the source of it. それにもかかわらず、創造物のすべては私の中に存在しているわけではない。我が宝珠なる神秘を見よ。私は全生命体を維持するものであり、あらゆるところに存在するが、この宇宙現象の一部ではない。まさに私こそが創造の源泉なのだ。Pashyame yogam aishwaram, Krishna says, behold my mystic opulence. Just see, Pashyame, just see my mystic opulence. この私のその宝珠なる神秘を見よとおっしゃっています。And he says that another place in the Bhagavad Gita also. またギータの別の場所でも、Does it there in chapter 9 and then does it again in chapter 11. また9の11でもおっしゃっています。Paschame parta rupani chatasno iha sahasrasha. My dear Arjuna, see now my opulences, hundreds of thousands of divine multicolored form. Sorry, Guru Maharaj, which text? Okay, 11:8. 11章の8ですね。ちょっと待ってください。Nanamam sakshasi arasam anenaiva swa chakshusha divyam dadami te chakshu paschame yogam aishwaram. But you cannot see me with your present eyes. I give you divine eyes. Behold my mystic opulence. しかし、君の今のその目では私を見ることはできない。故に、神聖な目を君に与えよう。So Krishna shows us many times, tells us 何度もそのことをおっしゃっています。to understand this. So he says, everything is created, yet it does not rest in him. He's not, in other words, he doesn't have to, it's not he doesn't have to carry everything around, すべてはクリシュナが independent of it. なさったもの。しかし、す He's べて within and without at the same time. がクリシュナの上に乗っかっているわけではありません。クリシュナがそれを全部運んでいるわけではありません。クリシュナは中にいらっしゃい、そして外にもいらっしゃいます。So these are very important verses to read. ですから、これは読むのにとても重要な説です。Then 9:6, yatakashas tatonicham, vayu sarvatago mahan, tata sarvani bhutani matstani chupadadayaha. Understand, as a mighty wind everywhere blowing is always in the sky,
Everything rests in Krishna. 9, I'm sorry, which text? 6. 6. OK。そして、ギーターの9の6ではこうあります。どこにでも吹く強い風が絶えず空間の中で広がっているように、全創造物は私の中に存在していると理解せよ。So the sky means like everything, practically. 空間というのは全てに広がっています。So we get big, big wind and it's so powerful and big, but it's a small part of the sky. It comes and goes. で、すごい強い風が吹くと。しかしそれは全体の広い空間の中の一部でなっていることです。So all the universes are within Krishna. すべてのクリシナの中に存在します。Sarva Bhutani Konteya Prakritim Yanti Mamikam Kalpachaye Punas Kalpado Vishwajamyaham. Number 7. In the end of the millennium, all material manifestations enter into my nature. In the beginning of another millennium, I create them again. で、次7節です。クンティの声を、周期の終わりにすべての物質現象は私の資質の中に入っていく。そして次なる周期の始まりに、私は自らの勢力により、再び万物を創造する。Prakritim swam avastabhya visrajami puna puna bhuta gramam imam krishnam avisham prakritir vishat. The whole cosmic order is under me. Under my will, it is automatically manifested again and again. And under my will, it is annihilated in the end. 全宇宙秩序は私の支配下にある。私の意志によって、すべては自動的に現象を繰り返し、私の意志によって最後には破壊されてしまう。Then Krishna describes his position. Number 9. Nachamam tani karmani nidanam dana nibandhana nanti danjaya udasina idam yad vaisham saktam teshu karmasu. All this work cannot bind me. I am ever detached, seated as though neutral. そして次の9節でご自身の立場をおっしゃっています。ダランジャよ。私がそのような活動に縛られることはない。私はいかなる物質的活動からも離れ、常に公平中立である。And then Krishna finishes up, Maya Dakshena Prakriti Suyate Satcharacharam Hetunana Nikonteya Jagat Vi Parivartate. This material nature is one of my energies, one of his energies, is working under my direction, O son of Kunti, producing all moving and non-moving beings. Under its rule, this manifestation is created and annihilated again and again. そして次の10節で結論付けていらっしゃいます。クンティの子よ、私のエネルギーの一つであるこの物質自然は私の指示のもと作用し、動くもの、動かぬもののすべてを生み出している。この物質現象はその法則に基づき、創造と破壊を幾度も繰り返しているのだ。So when Mother Yasoda saw this, she was thinking, I must be hallucinating, it can't be true. And then she was bewildered. And そしてハヤシロはそれを見て、こんなことあり得るわけがないと。で、とてもわからなくなってしまっています。she told Nanda Maharaj about it. ナンダ・マハラジもこんな風だと伝えて。But then she just forgot about it, because this is her baby. そして、そんなことをすべて忘れてしまいました。なぜなら、クリシュナはただの赤ちゃんだからです。So sometimes, Krishna would show them the Vrajvasis, but they just didn't really pay too much attention to seeing Krishna's absolute, power. It's not there, not interested in that. They just want to serve Krishna. ね、そのブリンダーバに住んでいる住民たちも、そんなこのクリシュナのその力というのはすっかり忘れてしまって、ただクリシュナに何かしてあげたいというそういう気持ちでいました。So we're being given this opportunity to serve Krishna in special mercy. で、私たちは特別な慈悲を得て、
クリシュナに奉仕をすると、そういう機会を与えられています。And to hear all these things about Krishna, Prabhupada has given. そしてクリシュナがこんなクリシュナにまつわるすべてのこういったことを聞く機会をプラパダは与えてくださいました。And Krishna kindly comes as the deity form so we can serve him intimately. Same way that Madhyasoda was dressing, feeding. そして、ディーティという形で現れてくださって、そして、母ヤショダが子供をケアさせていたのと同じような形で私たちもケアをさせたりできます。So that's special mercy. We're not just doing some rituals, to get free from karma or something. We're actually serving the Supreme Lord. ただカルマからもう解放されるために何かの儀式をするとか、そういうことではなくて、実際にクリスチャンに使えることができるんです。He's appearing in that form. そんなお姿でクリスチャンを現れてくださいました。The other day we went in one place here in Thailand, they have a big Buddha, like we have some big Buddhas in Japan. で、日本にも大きなブダがあると思いますけれども、今日はその、バリで大きな、バリじゃないか。ごめんなさい。タイにある大きなブッダのところに行きました。This one's even bigger. もっと大きいです、こちら I の。think the Kamakura big Buddha is 15 meters or something. 鎌倉にも大きな大仏がありますが、これは15メートルとかそんなところでしょうか。This one's 45 meters. こちらは45メートルもあります。And he's up on a really high platform also. すごく高い場所の上にもあるんです。So you can't think of serving, dressing, putting a garland or anything. You そ just んな方にもうお洋服を着合わさせるとか、ガーランドをつけるとかできません。Of course, it makes you think he's very great, but Krishna is coming in the form where we can actually, touch him and serve him and もちろんそういう大きな形では嫌だということを感じる decorations. ことができるんですが、クリシュナは実際にはディーティという形で現れて、私たちが直にお使いできるようなことをしてくださいました。So anyway, Krishna reveals himself a little bit here, but Madhyasoda never gets bewildered. She just wants to serve Krishna and protect him. Even though she gets this little vision, she just forgets it and thinks it's my baby, I have to take care of him. で、クリシュナはそうやって母ヤシュラにご自身の立場をちょっとお見せになったんですけれど、でも母ヤシュラの方はもうそんなことは理解できず、そして、ただクリシュナを守ってあげたいと、安全にしてあげたいし、お世話をしたいと、そういう気持ちでいました。All right, so let's see if we have any questions or comments today. We'll take a little extra time. で、少し残った時間で、皆さんの方から質問とかコメントとかありますでしょうか。I'm just looking in the Krishna book about this eating dirt. 今、クリシュナブックの中からそのクリシュナが泥を食べた云々のところを見ているんですが。It says she saw the outer space and the mountains and the oceans and all the planets and all the moon and the stars. で、母エジドはその中に、クリシュナ節の中にもう山だの、 all the elements, 海だの、惑星だの、あらゆる要素の、 false ego and the senses, she saw everything. それから感覚の対象物とか、The three modes of material nature, time, 様式とか、 activity, consciousness, everything she saw. 行動、意識、すべてのものを見たと書かれています。All within the mouth of her baby. そういったすべてのものが赤ちゃんの口の中にあったんです。Then she saw her holding Krishna. そして自分自身、クリシュナを支えている自分自身も見ました。
And then she started to think maybe I'm dreaming そして、もうきっと私は夢を見てるんだと考え始めました。or so she thought either she's dreaming or she's seeing Maya. で、夢を見てるんだろうか、それともマーヤを見てるんだろうか。Or she was thinking I've gone crazy and,頭おかしくなってしまったのかもしれない。then she said, maybe it's some cosmic power that my child has. And I can't understand it. 何か自分の赤ちゃんはなんかすごい力を持ってるのかもしれないけれど理解できない。So she was thinking I'll offer obeisance to the Supreme Personality of Godhead. But she wasn't thinking that Krishna is the Supreme Personality. そこで、最高人格指針に尊敬の礼を捧げたんですが、それは自分の子供クリシュナに対してしたわけではありません。そうだと思っていません。So she said, let me offer my obeisances to the Supreme Lord. And it's his energy that I'm thinking Nanda is my husband and Krishna is my son. クリシュナに、クリシュナに、尊敬の礼を捧げようと。And I'm thinking that all these things that belong to Nanda Maharaj and myself because we're the king and queen, everyone is under me. This is all due to the Maya. Sorry, I didn't understand much. She's thinking this is all due to the illusory energy of the Lord. こういうような Have this, すべて、主のエネルギーによるものに違いない。so then while she was thinking like that, Krishna gave the internal energy and she forgot all this thing and just thought, this is my baby. そのように考えているうちに、クリシュナは内的エネルギーを使われて、そしてヤシュダはまた自分の子供、赤ちゃんとしてクリシュナを見ました。And she started, just thinking like that. で、その赤ちゃんのことを考え始めました。So Nanda and Yasoda obviously did such amazing things to get Krishna as their son. ですから、クリシュナは赤ちゃんに持ってなんだ、マハラジ、ヤシュダはいつもそのようなことを経験していました。And they got the childhood. Vasudeva and Devaki didn't get the childhood pastime. と Vasudeva and Devaki gave birth to Krishna, but they didn't get to enjoy the childhood. はい。で、実際にクリシュナに誕生を与えたのはバースデバとデバキですけれど、このようなものは味わいませんでした。So that's explained that previously the Vasudeva was Drona and Dara. で、かつてのバースデバはドローナと、They were Vasudevas, so those are demigod. その、They're a special kind of demigod, and Lord Brahma said, you should have children. で、その半身のバースだったんですが、ブランマがあなたたちは子供を持たなければならないと言いました。So they told Lord Brahma, when we take birth within the universe, may the Supreme Lord Krishna in his childhood, be our child. で、思考主を子供として持つ。And they were requesting that may our pastimes with Krishna as a child be so wonderful that anyone who hears about them can become liberated. で、クリシュナを子供として、持つことによって、すべての人が解放される。So they were thinking of preaching, で、そうやって、その、saving and liberating. プリーチングのことを考えていた。So they became Nanda and Yasoda. それで、彼らはナンダとマハラジになりま He した。 had this unalloyed devotion to Krishna. クリシュナへの献身からです。So Krishna is very kind. クリシュナはとても親切だからです。So that's the thing, that these pastimes are so wonderful
the more we hear about them, the more we become purified. で、こういった遊戯というのはとても素晴らしいもので、聞けば聞くほど私たちが浄化されます。So Krishna appeared as a child because he knows that children's activities are just fascinating. Everybody loves them. で、クリシュナは子供として現れました。それはなぜかというと、クリシュナの子供のすることというのは常に魅力的だとご存知だからです。And it's true. Soそれは本当です。childhood pastimes of Krishna. で、これがクリシュナの遊戯の一つです。And we can be reminded of Krishna whenever we see children. Okay, so let's see any comments or questions. Just a comment about yesterday. Many Indians were there for the Sunday program, and then there are two little girls who are wearing the same purple dresses nicely, and they're dancing. Maybe they learned dancing somewhere. And just dancing, kept dancing in front of deities, not toward deities, but toward her mom's camera in front of deities. But they're so attractive, and then even couldn't see deities. Just my eyes were just looking at the girls dancing. The kids are really attractive. 昨日日曜祭で、たくさんのインド人が来てましたけど、二人紫色の同じドレスを着たちっちゃい女の子がいて、どっかで習ってきたそのダンスをその DT の前でしてるんですけど、DT に向かって DT に見せようとしてるんじゃなくて、カメラを向かってるそのお母さんに向かって必死で踊ってて、てるんですけど、あまりに可愛いんで、可愛くて、その背後にあるディーティーに目がいかなくって、どうしてもその子供の方を見てしまうと、私自身がですよね。そんな風に子供って本当に可愛いなって、魅力的だなって思いました。Yeah, okay. Anyone else? 何か他に皆さん質問とかコメントありませんか？ I know the week is gone, but you had a really good New Year's Day, right? 1週間過ぎましたけど、皆さん良い正月を迎えられたことでしょうか？ I heard 2,000 people came to the temple. こちらでは2000人の人がテンプルで来ました。So a lot of books. たくさんの本が出ました。Hare Krishna, Guru Maharaj, please access my humble voices. I stay in Narita today, and so many people walking in the street. They went to the temple, but mostly shopping consciousness, so much, and eating, So I try to give books, and they concentrate not the Buddha, so shopping and eating. So this is the situation. 昨日、ニタさんは、成田に泊まられて、成田さんにね、行かれたそうで、たくさんの方がいっぱいいたらしいですけど、でももう、なんとか本をあげようとしてますけど、彼らのその人々の関心っていうのも食べることとショッピングすることだけだったと、そうおっしゃっています。Good. When we used to go there, I noted that most of the people, I don't think they went in the temple even. They just go up and down the street and shopping. で、そのナイトさんに行っても、もうテンプルの中に人が入っていくんじゃなくて、本当にもう行ったり来たり、もう買い物に忙しく行ったり来たりしてるだけだと。
Okay, so Sankirtan Yoga Ki Jai. Jai. Right. And thank you for informing us that Srila Prabhupada had said that if we understand the Bhagavad Gita chapter 9, and then we will be relieved from all the enviousness. Yeah, that's Yeah. important. This is very, yes, very important. 今日、その、バガットギーターの9章を理解すれば、あらゆる妬みから解放されるとプラッパダがおっしゃったということを、またこう言ってくださったことをとても感謝しています。Okay, so and we're getting to see these things. And Krishna reveals himself as much as we surrender. でクリシュナは現れてくださった。そして私たちはできるだけ身を委ねなくてはならないです。You know, we just keep chanting every day. We follow our practice, 毎 follow 日 the 唱え principles, 続けて、 try to do whatever service we can. どんなことで原則に従って、そしてどんなことであれ、できる奉仕をし続ける。We'll get to Krishna. He's already there, actually. Krishna, the holy name is Krishna. ま The あ deity is は Krishna. The クリシュナが bottom い is らっしゃるわけです。その聖なる皆の中にね。 So the more we think of how to distribute the holy name, how to distribute the books and the prasadam, どうやったらもっともっと聖なる皆を配れるか、本を配れるか、パーサーダーを配れるかと考えること。 just like the Toyota companies thinking how to sell more cars, and トヨタだってどうやったらもっと車が売れるか、そればかり考えています。 Suntory, they're thinking how to sell more whiskey. サントリーもどうやったらもっとウイスキーを売れるかと考えています。 Devotees are thinking how to distribute more Krishna, 献身者の場合はどうやったらもっとクリシュナを広められるかと考えています。 rescue people from that, you know, thinking that they're their body, thinking they can enjoy all these things in the material world. どうや These ったら people are expertly advertising that this will make you happy, this whiskey, this beer will make you happy, this cigarette will make you happy, this dress will make you happy, this holiday will make you happy. But it's all illusory, but we're trying to save people from that illusion. まあ、人々はどうやったらもっと売れるか車を売れるかとそんなことばかり考えていますけど、実際にそれは幻想であって、どうやったらクリシュナを広めるかと研修者は考えます。 But everybody really wants Krishna. 実際に人が本当に欲しいのはクリシュナです。 But they're chasing after just little tiny bits of Krishna's energy. でも、そういったものを追い求めている。それはクリシュナのエネルギーです。 Okay, so anyone else? 何か他にいらっしゃいますか？ We got はい。 Ann いいです today, か？ Monday. I guess 今 we 日の got- クラスのことなんですけど、その、まあ、この世界を全部創造したのはクリシュナだっていうことがまたバーガットギーターの中から紹介されて、うん、私たちが自然を見たときに素晴らしいなって思ったり、うん、また自分がすごく小さいなって感じるうん、感覚、クリシュナを知らない人もそれはあるので、うん、こうクリシュナが与えてくれたヒントなのかなって思ったんですね。はい。なんかそういう知らなくても自分がちっぽけだなって気づくじゃないですか。広い海とか見たときに。で、そういう与えられたヒントを生かせるといいなって思いました。はい。So this 以 is, 上です。ありがとうございます。thank you. This is a comment by Satchidananda. And so today we learned that everything was created by Krishna. So, and sometimes when we see the, like something like a big ocean or something, and it's beautiful, at the same time, we think how small I am, when we think. So even common people also sometimes think that when they see something big or beautiful, and how small I am, they also think like that. So when they feel like that, maybe it's a big hint by Krishna. That's what I think.
That's good. Yeah. And I was just thinking about that too. When we see the ocean, we see a tiny part of the ocean. で、それはそう考えるのは素晴らしいことです。私もそんなふうに思います。で、こう海を見たときに、なんてこう、小さいんだろうと考えます。Even if we're on a boat and, there's nothing but ocean, but we're just seeing a tiny part of the one little ocean and one little planet. まあ、船に乗ったってそう思いますけど、もう本当に私たちはその海の中で本当に小さな一粒である。And we have no idea how deep that ocean is. で、その海が一体どれほど深いのかということだって、私たちが想像もつかないほどです。But still, we think I'm a big person. I'm それ important. なのに、まだ私たちは自分が何がしかのものだというふうに思っています。And that, the water is just one of Krishna's inferior energies. クリシュナのそのなんだろう、影響力のあるエネルギー。And there's so many energies, and there's so many oceans, and so many, even on this planet, so many oceans. そして、そのすごいな巨大な海が、この物質世界の中にももう数えきれないぐらいあります。And how Krishna has made these perfect arrangements that so many rivers are flooding into the ocean. そしてもうあらゆる川が全部そういった海に流れ込むっていう、もうその素晴らしいアレンジをクリスチャンがなさっています。But the ocean never overflows. それでもいくらの水が流れ込んでも海は変わらない。Because somehow the sun is making an evaporation of the water, and it goes back and it rains back in the river. And we get fresh water again. And それが流れによって落ちて、またそれが戻ってくると。But Krishna thinks every devotee is very important. けれど、クリシュナは、献身者は一人一人すべて大事だと思っています。All right. Thank you. Good realization. その、悟りをありがとうございます。素晴らしい悟りです。And the surfers think that they're conquering the ocean. そして、サーファーはまた海を自分が支配していると思っています。By getting on top of a wave for a few seconds. ちっちゃな波の一つに乗っかったからといって、征服したような気持ちになっています。And thinking that they're the controllers, but they're completely 何らかの dependent on the ocean and wind and the waves. And ただ海の波の一つの上に乗っかっただけです。all right. So, arigato gozaimashita. Atsama sabetana kenshin shinikore. クリシュナ Shishi guru to guranga sabetana kore. 来るとご覧がにすね。いい風 Harinam Sankirtan ki jai. Oh, ちゃんとグルマラジキー。ありがとうございました。通訳ご苦労様でした。あ、いえいえ。 Ram ki jai, Mari Soda ki jai. はい。 Krishna's childhood pastimes ki jai. はい。 Or Premanandi. ハリハリ。 Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. ありがとうございました。明日は、アナンダムーティさんですかね。勝利さん、そうですか？多分、表によっては、アナンダムーティさんと書いてありました。また明日お知らせします。ありがとうございました。ありがとうございました。お願いします。ありがとうございました。あーハリハリを